Actually, een Dinkj waut ekj noch well, es räden von, just wan wie räden von Freelancing. Daut Graphic Designers fälen hia aun. Soo, Explain graphic designer. Daut just haben wie waut, daut es aules, aulawäajen woo du jeist, du hast emma, daut es een schmocket Graphic, nich? Daut es een, emma dee een Sign kjikjen deist. Een Logo? Een Logo. Jo. Daut es een good example would sennen, daut es Apple. Du kaust emma fuaz seenen, wan something Apple es, nich? Daut es rein, de Akjen haben emma een bät shape, de Kjlieren. Minimalist. Daut es fuaz to spieren, nich? Daut haft, meistens dee feelst waut, wan du daut sitst. Un daut es waut een Graphic Designer deit. Dee vesteit Kjlieren, Fonts un Art. Dee vesteit aula soo trajcht to mixen, daut dee een Emotion feelen deist. Ooda daut die daut schmock sitt, no waut du kjikjen deist. Okay. Wan ekj eemol oppmoaksom woa opp daut, eena sitt daut aulawäajen. Eena woat daut fuaz, eena sitt daut fuaz von something, wan daut met die soo jenarscht, wan du de Haunt kjikjen deist. Ooda wan die daut maklich spieet. Daut jlikjt dän Utdruck. Jo, un even daut, een Dinkj, wan ekj TV kjikjen wudd un dan sitt een Commercial kjemt opp. Bloos met waut de Font, daut woo, un waut daut jeschräwen es, nich? Daut, wan wie sajen, een Word Document. Jo. Dan kaust daut jo emma Times New Roman ooda Courier. Arial, waut emma. Arial, jo. Du kaust daut enstalen, nich? Du, eent de Fonts met dee jrata, wan dee bie de School, dee fälen een bät mea Páginas met dän jratren Font. Oba werkjlich, es, ekj kaun noch nich, oba jieda Font apparently haft een sea specific emotion waut daut evoking deit. Okay. Un woo weetst du waut von emotion evoking deit? Ekj selfst, ekj kaun daut nich, nich? Oba daut es wuarom ekj saj, een Graphic Designer, wäa sikj daut, dee soo deep nenn studieet haft, dee vesteit something, dee, daut es met dieses Psychology. Jo. Met aundre Menschen vestonen, bät spälen. Jo. Ekj jleew, doa sent Dietsche, waut daut doonen, oba bloos as a hobby. Un ekj jleew, wäa emma doa soo een kjlien bät bie es, dee wudd sellen vefollen aun gonen. Ekj jleew, dee wudden doamet sajen, dan even daut jieda nieet Business waut hia oppkjemt, dee wellen dolla, daut fangt dolla doano aun to gonen, daut dee wellen Brand buen, nich? Daut ieescht emol wudd daut veleicht soo jewast sennen, okay, ekj doo Fotia schachern, dan doo ekj miene Koa Foawen aun dän Spikja. Un daut es mien Logo, nich? Jo. Ekj weet nich, woo deed daut ieescht emol? Jo, dee Foawen aun de gaunze Spikja voll. Mien Dad sajcht even foaken noch, hee deed sikj oba soo brow, nä? Un daut wie, jo, I don't know, wie vetalen hia von 15, 20 Joa trigj. Jo. Dän gaunzen Spikja voll Mol, voll hydraulic cylinders, voll Schläj, voll waut emma. Un haustich opp eemol shift daut un dan leet am daut grulich prellich. Un dan mott ekj daut mol aula unjafoawen un dan waut schmocket doonen. Jo. Jo, I guess daut es deswäajen, jo, wie sent aula nich Graphic Designers, nich? Wie kjennen daut nich. Jo. Jieda Mensch jleeft, ah, dit sitt schmock. Un woo woascht du daut advertisen, waut du hast, nich? Jo. Daut es aules aul Mol. Jo. Jo, daut lacht mie werkjlich. En Mexiko, daut es even enne Städ aun foaren, wan eena de Stua kjikjen deit. Jo, bloos een haustich Bilt jemoakt, nich? Un daut utprinten loten, groot sennen. Jo. Daut es goot to seenen, wan eena en Mexiko es. Bät dän Mindset. Jo. Hia aun daut, aum Corredor. Jo. Nu lota Tiet. Jo. Woo, wan du mol wurscht verut kjikjen, 10 Joa, woo sitt die dän Corredor dan? Wan du nu soo positiv jesonnen best. Okay, soo positiv, alright. Dan es et een bät leichta. Soo positiv, haben een grooten Freeway met Exits. Wie haben een feinet Road System. Wie haben een Deel Schoolen, waut uk High School, University, waut emma aunbeeden doonen. Daut es actually een Career, een Carrera, waut du west doonen. Daut du nich brukst enne Staut foaren ooda waut emma, nich? Daut hia aum es. Hospitals. Un, man, I don't know. Honestly, probably weinja farming un mea Fabriken. Jo. Un väl mea Menschen. Väl, väl mea Menschen. Veleicht, woo wie om, woo ekj kaun sajen, een poa Skyscrapers Bereich. Ooda sent wie noch nich soo wiet? Daut kaun sennen. Probably. Well een Dietschen daut bloos aun, daut es to sien advantage, dan woat hee daut doonen. Jo. Daut kaun, jo. Wan daut hia wieda wausen deit, ekj jleew for sure. Jo, 10 Joa, 20 Joa, for sure woat daut aul met je soone groote Staut lonen. Jo. Daut, jo, daut kaun interesting sennen. Ekj jleich bloos enne Staut to wonen, daut es een Trubbel. Jo, waut doo wie dan? Hui. Dus nu wonen wie, wie jleewen aule, wie buen hia soo opp een, met je soo opp een Stap. Bie ons kjemt de Staut un dee nemt ons bloos aun, ne? Jetzt wieda enne Boaj nenn moven. Jo, probably. Hia sent noch een Deel Boaj rom. Jo. Jo, no, ekj woa aun, ekj kaun daut hia noch sea weinich. Ekj kaun bloos miene 30 Kilometa hia rom, von hia bat El Paso. Em Sieden sent een Deel Dinja. Actually, jo. Daut Barrancas del Cobre, daut denkj ekj waut. Oh. Woo lang trigj? Daut wudd em gaunz Aunfank Joa jewast sennen. Okay. Dit Joa? Jo. Oh jo. Soo dree, vea. Woo jleich daut? Daut sach sea schmock. Ekj jleich soo fa eene lange Tiet un kjikjt bloos. Sach nich werkjlich. Jo. Daut, un ekj kaun sikj nich väastalen, woo deep daut wia. Soo surreal. Jo. Jo, daut es soo waut du sajchst, doa sent doll Dinja waut eena nich weet. Jo. Un dan komen wie wada trigj opp graphic designing, woo dan wurscht du daut sellen doonen, daut mea Menschen die kjanen lieren. Wan du een Brand hast. Jo. Wan du een Brand buen deist, dan woaren die die automatically connecting met daut. Jo. Bät aus Apple, bät aus Microsoft, un aule companies. Jo. Un een Dinkj, just wuarom sent, ekj jleew, daut es nu opp Städen schwierich. Wan ekj sie eene Leesunk fa een Dinkj. Un somewhere daut dee een Mensch dee oabeit, nich? Daut ekj dän Mensch finjen kaun, es nu opp Städen een bät schwierich. Daut just wuarom sent, daut ekj sie een graphic designer. Jo. Woo finj ekj dän? Dus ekj wudd aun Instagram dan gonen, oba ekj, waut schriew ekj dan? Graphic designer, kjemt doa opp, oba nich onbedinjt von hia aun. Jo. Wow. Daut, doa fält eene Leesunk fa, nä? Nich bloos graphic design. Mau doll Dinja. See sent sea väl een eenzelna Mensch, dee deit eene feine Oabeit, oba woo finjst du dän? Jo. Wan daut es een bät aundasch aus een grootet Business. Jo. Fa een grootet Business hab wie Websites, wua wie die kjennen finjen. Oba een eenzelna Mensch, waut een Servicio auntobeeden haft, jo, jo, woo finjst du dän? Daut es uk eene Froag. Un ekj wudd jleewen, wan doa eene Leesunk fa wia, daut wudd nich sellen een Dinkj sennen, wua jana met die fa Tools en de Band sent. Daut wudd sellen een bät soo aus Instagram ooda Facebook sennen, wua du kaust fa free een Account moaken. Un Menschen kjennen die, du, un daut es fa Menschen die finjen, daut die daut nich kosten deit, doa bie to sennen. Un daut wudd veleicht bloos eene Grupp sennen, eene Facebook-Grupp ooda, I don't know. Kaun AI die uthalpen met daut? De Mensch finjen ooda de Leesunk fa daut Problem? Jo. Jo, graphic design, daut es AI, daut vesteit daut aul. Oba et es fa dän gaunzen Problem Menschen to finjen. Oh, jo, ekj jleew jo. Well, na, ekj weet nich, woo wudd ekj daut dan? I don't know. Daut es een Dinkj, wua eena mott doa noch äwa grabblen. Jo. Wan du sajchst, daut Fiverr, hast du mol Fiverr jebrukt? No. Daut es je eene Website, wua du kaust die oppsignen, du best entwäda, du best een Video Editor, Graphic Designer, du deist Voices Recording, waut emma. Un dan doa go ekj bloos nenn, mie fält een kjlienet Dinkj jemoakt. Ekj sie bloos, doa sent, like, hundade, dusende Menschen, waut daut doonen, nich? Dee haben aule Reviews. Eena charge 5 Dolla, de aundra charge 1000 Dolla. Un dan kaust du dee wäm aunnämen, dee kaun die entwäda eene Website moaken, jo, waut emma. Ekj hab dän aul een poa Mol jebrukt. Okay. Un, I mean, daut wia kind of a waste of money, oba fa ons Schnee-Business doa en Kanada, doa saul een groota Storm komen. Un wie hauden bie de Radio Station, hauden wie een Credit, nich? Wie kunnen, like, fief Advertisements doonen. Un ekj docht soo, well, veleicht wan een groota Storm kjemt, wan wie Menschen kjennen oppmoaksom moaken, daut wie Schnee schaufeln doonen. So, ekj funk, jinkj en Fiverr nenn, ekj funk een Guy, dee deed Morgan Freeman Voices. Weetst du, wäa daut es? Yes. Wäa dän nich kjant, wua wurscht du dän jeseenen haben? Dee haft eene sea deepe Stemm, dee hieet sikj sea weis. Daut es een oola Maun. Soo, ekj see dan, mie fält een eensje Audio, wua dee soo aus Morgan Freeman vetalen deit, un dee deit Menschen warning von een groota Storm, waut dee kjemt, daut kaun sea schwoa woaren, daut dee nich raken, Schnee schaufeln. Von leewa, dise Junges. Un ekj hab eejentlich kjeen Business doaderch jekjräajen. Oba mie jeft daut soo väl Niees, dän Ad äwa to horchen, Menschen dän loten horchen. Daut Licht daut aum Voice, ooda wia de Voice okay? De Voice wia pretty good. Okay. Oba de Trubbel wia de Radio Advertising doa un soo helt nich väl aun. Oh jo. Daut wia de Trubbel. Okay. Oba actually, weetst waut? Weetst waut ekj woa doonen? Ekj woa dän hia een Break nämen. Dan woa ekj dän Audio doa bie mank spälen. Kjenn jie mol selfst aunhorchen. I like it. People of Swift Current, I'm here to warn you that a storm is coming. Do you really want to shovel your driveway this weekend? Please, don't torture yourself. Call the fine gentlemen at Hometown Yard instead. They guarantee your satisfaction or double the snow back. Wow. I mean, the advertisement is pretty good. Jo. No, daut es soo, daut wie uk bloos bie ons bie de Oabeit. Aus wie wieren, ekj jleew, wie wieren Sportschnapp brinjen dän Dach. Soo dan bie ons, doa bie een Homren, bie een Schaufen, doa grabbel ekj un bie ons schreef ekj met, jo, okay, waut well ekj hia sajen, nä? Dan, wan ekj daut eemol haud, check ekj dan daut un dan, dän Service kjrieech ekj dan trigj, check ekj dän Radio Guy daut. Bät soo haulf 12, nä, oba mie spält sikj soo haulf 12 soo un je drinjen, daut es foaken, wua de baste Ideeen von komen. Oh, foaken, jo. Jo. Daut freit mie bloos. I mean, daut wia een waste of money, oba, I mean, this guy, dee charged me like 30 Dolla. Oh, that's not too bad. Jo, ekj deed dan 5 Dolla Tip, weens jlikj daut soo. I mean, daut wia soo fein, my respect. Jo, wia pretty good. Jo. Un trigj to ons Graphic Designing un aules. Ons fält werkjlich een, soo aus du sajchst, veleicht Instagram kind of thing, wua aul soone Freelancers, aus daut, wua, daut es Photographers, Graphic Designers, waut doa wellen aunjenomen woaren von aundre Menschen. Jo. Besonda hia em Corridor, mank de Dietsche, jo, wua dee wudden kjennen jeseenen woaren un jefungen woaren. Jo. Jo, daut, bloos fa dän Corridor. Weens, ekj jleew, even though doa sent, du kaust dee äwa de gaunze Welt Menschen aunnämen, doa es something nice, wan du kaust met een Dietschen toop schaufen. Oh, jo. Mensch waut, du kaust die perseenlich met dän toop träfen. Un Plautdietsch räden. Jo, jie kjennen sajen, jo, daut es fa mie bloos sea väl wieet. Oh, yes. Weens, wan ekj, jo, wan ekj nu saul een Spaunischen aunnämen, daut es, weens ekj kaun nich Spaunisch, wudd mie sea schwierich schienen. Oba. Brukst Google Translate or some app. Jo. Oba jiedet Mol, wan ekj well Google Translate brucken, dan schauft daut nich. Really? Wan ekj daut tus brucken doo, schauft daut fein, nä? Oba ekj saj, wua met je, okay, daut es emma mank Menschen, nich? Opp eemol, ekj well nu nich sajen, wan ekj dan fang mien Phone aun to vetalen, oba ekj saj daut dan, hey, be my translator, nä? Dan saul hee, fangt hee daut aun. Dee kaun han trigj vetalen. Dan saj ekj daut dan, un dan schauft daut nich. Ah. Oh. Na, mott ekj bloos aundasch. Mott met wiesen un met wiesen un, jo, hupsen un daunsen. Daut es de Dietsche, ekj hab aus hia aunkjeem. Jo. Mien Grandpa vetald mie eene Jeschicht, woo see hauden jewäsen, daut see wullen Schwien kjeepen von de Mexikauna. See hauden sikj soo Schwien jemoakt un dan romjekropen un jegrunzt un soo, un dan wullen see to vestonen jäwen, see wullen Schwien kjeepen. Mera? Ekj well, daut wudd interessaunt sennen. Oh jo. Ekj weet nich, dee wieren han doll Spos jehaut. For sure. See sent aunjekomen. Un aus ekj nich han too iernst jenomen, dee wieren han doll Spos jehaut. Jo. Jo. Oba wie sent soo wiet jekomen, 100 Joa? Jo. That's crazy. Jo. Soo, trigj to diene Froag, wua see ekj dän Corridor en 10 Joa? Well, wan see wieda daut steit. Probably met skyscrapers. Jo, daut frei ekj mie too. To mien Deel. Jo. To een aundren Deel, jo. Doa woaren jo emma negative Sieden mank komen, oba. Jo, dee sent aulawäajen. Dee sent nu uk doa. Jo. Oba ekj jleew, wan wie aula toop bloos Moot foten. Un waut sajcht daut eena? Daut, okay, see, wie spält sikj soo, Menschen sent aula soo sea bedrekjt äwa de Tookunft, nich? Oba daut sent wie selfst, wan wie nich fa eene goode Tookunft plonen doonen, dan woat daut nich komen. Soo, wan wie ons aula faststalen, daut jeit bloos nich wieda, daut woat aula to nuscht gonen, daut woat emma nich, dan woat daut uk. Oba wan wie ons opp plonen, hey, daut woat noch sea fein, un ekj see sea goode Dinja en onse Tookunft. Wie plonen doaropp, dan woat daut uk passieren. Wan jieda Mensch aunfangt soo to denkjen. Es daut, wuarom Noticias soo väl Krauft haben bie de Menschen? Wan dee kjikjen de Noticias un daut mieeschte es negativ. Un dan dreit daut bloos emma, daut es aules soo schlajcht un daut jeit bloos aules boajauf. Jo. Enne Städ daut see wudden en eene bätre Tookunft graben. Jo. Actually, hia es noch een Dinkj, daut, du hast eene Tiet jewast, wua mieeschte Menschen haben en de Openboarunk jejleeft, nich? Un no däm sent Menschen doavon aufjefollen, oba dee haben noch emma een bät jesocht aun waut es daut näakjste Dinkj, waut ons aula woat ombrinjen, nich? Ooda waut de Enj Welt woat komen. Soo, daut es, Menschen, dee kjikjen noch emma aula opp soo, nich? Daut es global warming, AI, waut ons aula toom Enj brinjt, nuclear war. Daut es super volcanoes. Jo, daut es emma de Angst, nich? But it doesn't matter, wanea de Enj woat komen, wäajens de Bibel sajcht, wie sellen, de Enj saul ons finjen bie de Oabeit, nich? Or something along those lines. Jo, daut es, wie sellen de Wes wieda schaufen, aus wan et nich woat komen. Jo. Daut halpt nich nu aul sitten un bloos roaren un Angst haben un Jo. So, jo, I mean, ekj tal mie aus een Optimist. Daut es, ekj jleich emma de positive Dinja to seenen. Even wan dee nich emma doa sent. Wäajens een, okay, de difference, een Optimist, daut sent waut dee emma positiv denkjen deit. Een Pessimist, daut sent waut emma negativ denkjen deit. Een Pessimism, soo, fa mie, daut es Fulheit, nich? Okay. Daut es leicht to sajen, ha, diene niee Idee, daut helt nich aun, daut kaun nich bäta woaren, daut es nich, ekj see kjeene goode Dinja en onse Tookunft. Positiv sennen, daut brukt väl mea Energy. Oh jo. So, daut es fa de mieeschte Menschen, dee, wan see sikj nich aunstrenjen, dee faulen en daut nenn, de Pessimism. Daut es fa, ekj jleich een Optimist to sennen, even wan ekj nich emma opp daut jleewen doo. Oba ekj proow. Un dit Version es de Realist, dan daut dee weet, waut werkjlich mäajlich es. Un dee sitt de negative Dinja en de positive. Jo. Daut es goot von aules to haben. Wie balancen ons ut to stonen. Un ekj stemm met waut du ieescht sätst, wan wie ons een Futuro väastalen, waut soo fein es, dan es de groote Chance, daut woat werkjlich komen. Jo. Aus wan wie een negativen Futuro väastalen. Jo. Un weetst, waut doano interessaunt es? Es, woo kjraftich ooda majchtich ons Kopp es. Wäajens jieda Dinkj, waut wie nu haben, von Menschen jemoakt, daut es to eene Tiet es daut bloos eene Idee en somebody sien Kopp jewast. So, daut es eene Tiet jewast, wua wie aula Pieet un Boagen fuaren un, ooda Foatieja, waut emma, un somebody, dee stald sikj väa, woo wudd daut sennen, wan Menschen fleajen wudden kjennen. Daut es wia bloos eene Idee, nich? Un een Dach kunnen Menschen werkjlich fleajen. Een Foatieja, daut es eene Tiet jewast, wua een Foatich es bloos eene Idee jewast en een Mensch sien Kopp. Jo. So, I mean, eena hieet foaken von Menschen, dee sajen, ah jo, wan dee sea opp een Dinkj denkjen, ooda dee denkjst bloos von daut, dee denkjst von daut, daut woat werkjlich woaren. Na, doa stemm ekj met aun, wan du een Dinkj die väastalen deist, du schaufst doaropp han, daut woat werkjlich woaren. Wan du doaropp han schaufst. Yes. Jo, ekj jleew nich aun, wan du bloos aun denkjen deist, un du deist nuscht met, daut woat waut doonen. It's called a daydreamer. Jo. Jo. Oba wan du die väastalst un dan jeist du un schaufst doaropp han, daut woat passieren, diene Chances woaren väl jrata woaren, daut et werkjlich woat passieren. Jo. Jo. Bloos biem Dreemen bliewen. Jo. Jo. Un positiv denkjen. That's right. Daut es foaken werkjlich schwoa. Jo. Un een Dinkj uk noch, daut es positiv denkjen, ekj sie doa sea doafäa. Oba ekj sie doa nich doafäa, wan du soo eene Tiet es, foaken es een Dinkj passieet, staut proowen bloos positiv to denkjen, daut es okay foaken bloos to feelen, waut diene Emotions to feelen. Nich to unjagrowen. Jo, nä, nich proowen, jo, shufflen dan de unjagrowen, eemol bloos positiv denkjen. Daut es nich jesunt. Oba jo. Daut es jetzt mau von aules aun. Jo, that's right. Wua sitst du dan, Corridor, honestly, en 10 Joa? Ekj ha, well, jo, okay, daut es mien Droom wudd sennen, daut du sajchst, daut spält sikj fa hia en El Paso, schmocka Freeway, feine Exits, oba werkjlich, een Dinkj waut ekj veleicht see, es sea schmocke Communities. Daut es, steit, jo. Daut es bät, daut es, wan wie sajen Downtown. Daut es ne Gauss met, du foascht nich väl Foat hia. Actually, wudd bäta sennen, daut Gaussen, wua du bloos gonen kaust, doa sent Restaurants. Oh jo. Doa sent Bars. Ekj weet, soo, okay, no. Doa sent bloos Coffee Shops. Un daut met woo Menschen aun Wäakjenenj, dee foaren doa aula han, nich? Jieda met sien Restaurant, oba daut met daut een Een Community. Een Community, jo. Jo. Daut, jo, du best, du trafst met veschiedne Menschen. Un soone, daut du, soone Städa wudd ekj mea seenen. Un even een Dinkj waut ekj uk noch wudd jlikjen to seenen, daut es sea väl mea aus Städ, Footstäd, wua daut ekj aulawäajen foa kaun ekj met mien Bicycle han foaren. Ooda to Foot han gonen. Ekj bruck nich worryen äwa daut dee mie woaren unjajoagen. Daut woa ekj nich mea. Hee, met mien Bicycle woa ekj han foaren, nich. Dan es mien Hoatdruck sea huach. Daut es een Testament, Hus. Jo. Jo. Oh man. Oba jo, daut wudd fa mie, ekj wudd mie uk sea freien, wan ekj soo waut sach. Jo. Un ekj weet nich, waut wudd ekj noch seenen? Ekj jleew, Tim Hortons sach ekj en onse Tookunft. Ekj hab von die hia to wellen oppstalen. Really? Aus daut soo es, weet ekj nich, oba What if, woo hieet sikj dise Idee? Wan wie en Tim Hortons nich kjennen bat Mexiko kjrieen, what if wie fangen en Jim Hortons aun? Wie brucken een kjlien bät een aundren Font, kjlien bät een aundre Kjlia, daut ons nich suen kaun. Oh. Oba wie vekjeepen doawäajen uk scheen Koffe. En Jim Hortons, jo. Or no, veleicht wudden wie en Jim Harms. Wie vekjeepen doawäajen scheen Koffe, scheen Donuts, doa wudden wie scheene Donuts kjennen sennen. Weetst waut, ekj well een Dinkj sajen, waut sea väl Menschen waut stieren. Tim Hortons äare Donuts schmakjt nich soo scheen. Oh man. Jo, ekj jleew, onse Viewers woaren met drauf komen. Un werkjlich, de Koffe, daut es hit and miss. De eensje Deel, okay, daut denkj ekj, soo, ekj, daut Koffe schmakjt soo scheen. Näakjsten Dach, ugh. Ekj kaun nich mea drinkjen. Du kaust et sajen, wan du best lang Canadian jewast. Jo. Man. Oh jo, wan wie, un jo, daut es een Dinkj waut ekj seenen wudd. Bloos en Drive-Thru wudd ekj zemorjes bloos komen, een bät Koffe kjeepen un dan hab ekj wada Energy fa dän Dach. Jo. Oh man. Daut wudd fein sennen. Jo. Doa sent aul Dinja waut wie nich kjennen verop seenen, oba ekj. Oba doa opp han schaufen. Jo. Oba jo, daut es, wan de, jo, dän Graphic Designer, dän waut wie hia soo bie een bät proowen auntoräden, dee kunn jo veleicht aunfangen met dit Jim Harms. Jim Harms Coffee, jo. Coffee and Donuts. Jo. Jo, wie woaren een Logo von dee kjeepen, daut es right on. Vesteist du Donuts to backen? Ekj hab mol, actually. Werkjlich? Ekj hab mol Zuurdeeg Donuts jebackt. Nä, jebrut. No, weetst waut? Jleew ekj must koaken, actually. Okay. Un nu ekj doa äwa denkj, daut wieren nich Donuts, daut wieren Bagels. Jo. Okay, wie wudden probably motten een Baker aunnämen, waut ons kunnen Donuts bruden, ooda waut emma dan. Jo, waut emma see met Donuts doonen. Jo. That's right. Coffee kaun ekj moaken. Jo, ekj uk. Keurig Maschine met Coffee, dan droppen un That's right. foadich. That's right. Oba weetst waut? Koffe waut jeschroot woat, wan du dän west drinkjen, schmakjt väl scheena. Daut jleew ekj. Wan du de gaunze Schaublen hast, du schrootst dän, dan schekjst du no eene Espresso-Maschine. De Koffe, dee schmakjt scheen. Jo. Dee es fein stoakj. Du hast hia eene Espresso-Maschine? Jo. Wan ekj doo, dan double, jeweenlich een Double Espresso. Un dan Okay. Henja doa un let's go. Wow. Jo. Jieda Dach? Ooda es daut een specialty? Oh jo, daut es een specialty. Okay. Jo. No, wan ekj saul jieda Dach Koffe drinkjen, hu? Oh, du deist nich jieda Dach? No, ekj doo nich. Okay. Ekj sie soo sensitive to Koffein. Ekj kaun fuaz spieren mien Kjarpa. Jo. Somehow, dee deit daut, soo froh ekj dän drinkj, dee deit daut em Bloot nenn. Un dan, hast du, fuaz. Jo. Jo. Woo lang diat daut, bat dee buten es, bie die? Puh, man, I mean, bat ekj een Crash ha? Or what if, es dit, wan, woo lang motst du ver däm Schlopen nich Koffe drinkjen, daut die dee nich bodat? Right, probably Klock 1, Klock 2, Nomeddach. Okay. Wan ekj no däm doo, dan, holy falls. Weetst waut, vondoag fua ekj, ekj well bie een Coffeeshop Decaf ordern. Ekj weet daut wia aul nu, jo, Nomeddach. Oba dee hauden nich Decaf. Nu must ekj mie een bät Coffee ordern. Un ekj haud een bät Angst fa soo waut. Ekj wull nich kjennen schlopen. Waut es dien Plon, wan du nich schlopen kaust? Actually, een Dinkj waut mie sea jeholpen haft, L-Theanine. Kjanst du daut? L-Theanine, no. Actually, dee doonen daut mank energy drinks. Okay. Apparently, daut deit Koffe utbalancing. Daut deit daut nich rutschaufen ut die, oba daut deit die soo väl relaxing, daut du, jo, een kaust, du hast nich mea de coffee jitters. Daut fancy Wuat fa sent suppressor. Suppressor, jo. Okay. Un ekj jleew nich daut daut, daut haft nich eensjen side effects. Ekj jleew daut es natural. Ooda daut es almost nich, daut es een drug waut du, daut es completely safe. Wua kjrichst du een L-Theanine häa? Ah, hia hab ekj dee noch nich jefungen. Oba natural stieescht du nich aun dee. Okay. Jo. So probably enne Staut. Jo. Daut kaun sennen. Un een Dinkj waut, ekj weet nich, daut halpt nich, oba zemorjes, kjanst du Lion's Mane Pilzje? No. Daut es uk, daut es een natural Pilzje. Oba apparently, dee deit noch, daut es sea goot fa dien Vestaunt. Daut du kloara denkjen kaust, bäta denkjen kaust. Okay. Jo, zemorjes met jesunt noch moaken Koffe. Wua kjrichst du dee häa? Amazon? Jo, Amazon, jo. Probably. Jo. Free shipping. That's right. Jo. Ooda du kaust aun dien Jim Harms schaufen doano, wan du nich schlopen kaust. Jo. Hast du aul eene Städ, wua du waut opmoaken? Well, nu woa ekj bloos bie Spikja. Okay. Un dan, wan ekj eemol daut Jelt ha, dan woa ekj aum Highway. Oh jo. Ekj hab Famielje, dee haft noch ladjet Launt biem Korridor. Werkjlich? Woa ekj dee froagen. Oh. Ekj well kjeepen. Jo. Oba. Ekj sie werkjlich interessieet, waut en de näakjste 10 Joa hia passieren. Jo. Ekj uk. Un wie kjennen doa waut doonen. Wie sent de Generation, waut nu nenkjemt. Daut es en de 20a Joaren. Waut nu aunfangt, Business to doonen un waut emma, nich? Jo. So, daut es eene groote responsibility, eene Veauntwuatunk opp ons, waut wie werkjlich moaken met daut. Un een Deel es aun ons jeläajen, waut en de näakjste 10 Joa passieren. Daut es actually, daut es soo. Jo. Nich mol werkjlich äwa jedocht. Ekj stal mie nich väa, waut wie en de Dietsche doonen. Wie sent Dietsche. Wie sent dee? Ekj jleew, wie sent Dietsche. Jo. Jo. Speaking of which, ekj well noch emol soon DNA-Test moaken. Wua du deist diene Back met soon, na, met soon een Q-tip. Okay. Utscrapen un dan schekjst du daut wajch un dan sajen see die krakjt von woone Poat von de Welt du kjemst. Really? Jo. Daut wudd interessaunt sennen. Soo, jo. Oba wie sent perhaps nich mol Dietsch. Well, define Dietsch. Jo. Waut es, jo, waut es een Dietscha? Een grootet Derchjemix von europäische Lenda, nich? Jleew jo. Basically. Daut mieeschte. En Russlaunt, Kanada. Jo. Daut es jlikj bloos de Kultua, waut wie haben. Jo. Foaken wan Menschen mie froagen, waut best du? Ekj saj, ekj sie een Mennonite, oba ekj sie nich Mennonite. Wan ekj go nich mea to de Mennonite Kjoakj, oba ekj sie doa west een Mennonite, wan ekj weet selfst nich, woo to explain, waut ekj sie. Jo. Daut es actually, jo, daut es Woo wurscht du daut sajen? Daut es, wan see die froagen, von wua kjemst du un waut best du? Daut es, wie sent Mexikauna by papers, jo, oba nich em Bloot. Doa saj wie mau Mexican Mennonite, dan weeten Menschen. Okay. Ooda nich, jo, weetst du, wäa dee kjant, nich? Wäa dee kjant. Wäa dee nich kjant? Dan, ekj jleew, dee weet daut bloos äwa dän Kopp. Okay. Ooda, jo, jetzt, wan ekj Mennonite räd, dee kjennen sikj fuaz väastalen. Oba ekj jleew, dee stalen sikj noch väa, ieescht Amish. Piet un Boggy. Piet un Boggy, jo. Amish, jo. Amish Menschen. Daut es mie passieet. Okay. Veleicht wäajen dän Boat. I don't know. Veleicht best du soo een schmocken Hoot. Jo. Jo. Un noch de Schlaubbekjsen. Em latsten Podcast räd ekj von de Schlaubbekjsen. Oh jo. Actually, weetst waut? Bat dis Podcast rutkjemt, dan hab ekj de Fläajel aul jekjräajen. Woascht du aunhan? Opp dän näakjsten Podcast? Wan ekj dee hab, näakjsten Podcast woa ekj dee onbedinjt aunhan. Ekj woa dee opp jieda Podcast aunhan, wan somebody mie dee moaken deit. Miene Lint es 30 bie 32. Okay. Somebody mie de Schlaubbekjsen schekjen deit, ekj woa dee jieda Podcast aunhan. Jieda Podcast, woo lang? Waut, wanea? Waut, oh, soo lang aus dee hoolen. Okay, daut well ekj seenen. Jo, veleicht woa ekj mie mau een poa Stekj, jo. Ekj woa sure moaken, du woascht Schlaubbekjsen kjrieen. Oba dee motten maklich sennen. Daut es, wan dee nich maklich sent, dan hab ekj dee nich aun. Okay. Jo, oba mien Grootpapa, dee sajcht emma, Schlaubbekjsen sent de gaunz maklichste. Ekj jleew dän. Werkjlich? Ekj kaun daut proowen, oba mie sitt daut soo hendich. Toom eenen Deel, woo met Sense moaken, dan hast du soon Belt around the waist, jo, waut met soo Schnieren doa un aula jlikj es. Jo. Un dan de Fupp väaren. Oh jo. Du kaust diene Taalmaschien bie Haunt, dien Bliestaft. Wow. Schnappel, oh no, Schnappeldook, nä, Henja Fupp. Jo. Jo. Wäa emma soont brukt. That's right. Un de Taalmaschien uk. Jo. Jo. Ooda dien Phone. Oh, een Phone, jo. Wäa brukt noch een Phone, daut, jo. Daut woat probably een question sennen en mearere Joa lota. Wie jleewen, nu sent wie soo advanced met technology. Jo. Un daut hab ekj mie aul foaken väajestalt, wan ekj Kjinja hab, un ekj sie veleicht bie miene 50, 60 Joaren, un miene Kjinja sent aul, woo emma oolt dee dan sent, selfststendich. Ekj woa woarschienlich ooltmoodsche Grootpapa sennen, wäajen daut woat aul eene gaunz aundre technology jäwen. Jo. Aus waut et nu jeft. Actually, ekj denkj, fa, soo, wie sent nu eent von de gaunz proste Tieden, wan et kjemt to technology von, like, 100 Joa trigj bat de näakjste 100 Joa. Wäajen ekj jleew, daut es wie nu een Dach, wie motten en ons Phone ankjikjen. Wie motten daut aula manually doonen. Ekj jleew, daut es nich optimal. Ekj kaun nich, en miene opinion, de Tookunft, daut es entwäda veleicht een Earpiece ooda een Assistant, daut es een Google Home. Waut die emma met vetalen deit, daut es dien Assistant, dee kjemmat sikj aun aul diene Dinja. E-Mails schekjen un dien Business met Jelt omswitchen, soone Dinja. Ekj jleew, daut kaun aula AI doonen. Un wie wudden nich mol sellen brucken en onse Phones ankjikjen, soo aus wie doonen. Okay. Daut eensje Dinkj wudd veleicht sennen Entertainment, nich? Right. Videos kjikjen, Movies kjikjen. Which is probably nich mol needich. Jo. Oba jetzt es aul dee Dinja, waut wie motten jieda Dach doonen, daut es väl, fa een, denkj ekj soo, ekj mott hia irjentwua een Phone, irjent een App aungonen, ekj mott irjentwua nenschriewen. Un aul dise Dinja, daut es meistens väl too kapartich, daut wudd nich mol brucken, soo daut sennen. Un jo, daut es wua ekj jleew, wua daut woat hangonen. Wie woaren wada fuatkomen von aula een Phone en de Fupp han. Daut woat waut Bätret jäwen. Oh. Un VR, du woascht VR kjanen. Jo. Daut sent de Brellen un dan spieescht soo, du best en eene aundre Welt bennen. Jo, woo nanen, hia nanen see, sajen see dan mol een Quest, nich? Ooda woo nanen dee hia? Ekj haud aul mol jehieet. Ekj hab bloos VR jehieet. Okay. Hast du Apple Air nie jeseenen? No. Dän sitt mie sea mea kofft. Okay. De Vision Pro heet daut. Un daut uk, daut Apple haft hia nu en, ekj jleew, Aunfangs Moonat. Dan, ooda Aunfangs Juni kjeem daut rut. Daut es uk een VR-Headset. Plus, dee Marketing, dee doonen daut aula Marketing aus een mixed Headset, soo wan du dee oppsaten deist, du sitst du en diene werkjliche Welt. Wow, okay. Soo, ekj hab daut jehieet, dee sajen, wan du dän oppsaten deist, de Kameras sent soo fein, de Screens sent soo fein, du denkjst nich mol aun daut du en eene Brell ankjikjen deist. Un waut mien favorite part es, de Apps, dee henjen aula en de Loft. Wan du eemol doa ankjikjen deist, dan focus de App, dien Finjasch toopknipsen, dan deit dee dän selecting. Soo, stal die väa, du satst dän opp un städ du en dien Phone ankjikjen deist, du kaust diene Oabeit doonen un diene Apps, dee henjen aula aun de Waunt. Wan du doa ankjikjen deist, kaust du doa waut met doonen, du vetalst doa nenn, dien AI halpt die ut, waut emma. Un dan aun de Sied es een Knoop. Wan du dän eene Wajch dreien deist, dan jeist du von diene werkjliche Welt nenn en eene virtual reality, en eene aundre Welt, waut emma du dan hast reed jemoakt. Wow. That's pretty exciting, to be honest. Jo. Un ekj jleew, kjemt näakjstet Joa rut. Nu han een Joa han Developers Tiet, dän Apps doafäa moaken. Oba jehieet hab ekj, daut es sea fein. Daut von aule VR-Headsets, waut doa ver dit jekomen sent, daut sitt aul aun diene garbage tanks, waut dit es. Wow, so daut es nich een grootet, fatet Dinkj aun dien Jesecht. Daut es, jo, daut es nich soo schwoa, daut es doch schwoa, wäajen sea high quality jemoakt. Un daut es noch nich daut perfect, soo ekj weet nich, wäa daut wudd doa bie soon Dinkj wellen opphan. Jo. Oba dee sajen, een Deel Menschen sajen, dit es daut näakjste iPhone, nich? Aus daut iPhone rutkjeem, daut wia revolutionary, daut changed aules. Jo. Een Deel Menschen jleewen, dit kaun wada aules changen. Ekj wudd jleewen, wan daut woat nich too lang dieren, dan sell wie bie jeweenelje Brellen, waut du kaust switchen. Hopefully, jo. Probably. Een Dinkj, waut mie soo maklich es, es een Dach äwa een Screen aun. Mie wudd daut nich maklich sennen, oba Jo. doa woat noch eene Leesunk fa sennen. Dee jeit jlikj actually soo. Jo. Jo, I'm excited. Jo, me too. So, wie kjennen nich weeten, waut de future brinjt. Wie kjennen nich, oba waut wie kjennen doonen, es positiv sennen un ons Baste proowen. Jo. Plonen opp eene goode Tookunft. Jo, exactly. That's right. Alright. Räd wie näakjstet Mol. Jo.